may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naimbag abigat mo, Jocelyn anak ko. Kastamot kada kayo, nanang. Ni Eduardo? Nasa paarimwar mo, isupay kano ti mapasadaan na. Ay nawaw, kasla saan ang mabambanog, nanang. Uwan ata kayat namat ti makaurnaw, tapno magatang na ti jeep nga arapaap na. Tapno saanan ang makibibiyahe laeng. Day tamot ti kanayon na nga ibaga kanyak, nanang. Kaya't nakanumot ti maadaan iti bukod na a jeep. Mayat nga ben no jeep yu ti ibiyahe na. At least saanan nga agbayad iti dakkel. Wen matkit di Ay, nagbalon ka din, nanang. Saan? Agawid inton alas 12, tadito'y amangal daw. O sige, agluto ak nga rod iti naimas apangaldawan tayo, nanang. Baragsakan laki di dayjay no kwa. Deserve na tanagagat mo't nga agtrabaho, nanang. Uwan nga raw, sapay la kumaa, takas jay akanayon. Narabyan ka mo't ita, Eduardo. Ando nga minti pasahero, boss. Kumusta kay? Adabot lang lapas sa daam? Eh, so nga rin yung mayak, boss. Irimit ko, tirumbang irimit ko kada kayo. Ay na, agyaman ak launa eh. Agyaman mo, boss. Ibiyahik man ang tijip yaw, itong bigat. Sige lang, awan ti parikot dita. Di mo lang liplipatan, ti kanain kung ibilin kan ka. Di ka madanagan, boss. Agan anada mo kiday. Nasayat mo na kasta. Di ka magyap-apa ka nagitipada ma driver, ha? Un, boss. Nariyat ti makiap-apa. Amano niya pa iti papanan na. Isungarod ti uso ita. Nudaddo makit na pudot ti ulo dagiti drivers. Ay, mabiit man laang, Mari Jocelyn. Adda ka di ibaga, Mari Angie. Salud-sudag ko man, wag bibiyahe pa'y nila kay mo, Mare. Wen, Mari, agbibiyahe mat, apay ka di. Ay kwa, no kayat na, arkilaan mi kuma, Mare. Ay nawaw, sa dino ti papanan nyo ay, Mari. Agbakasyon kayon samot. Ah? Ay, saan, Mare? Itulod na laang dagiti gamit ti kaanakak ije syudad. Asino aka anak ka, Mari? Tingay professional akaanakak, Mare. Ije syudad nga minan nga agtrabaho. Ay, kunaklakit din no agbakasyon kayo mat, Mari. Ah? Saan, Mare? Awan ti budget tayo para iti dayta. Kasaritak to nga rod nila kay kunoan niya ti maibaga na, Mare. Sige, kat itapay laang, agyaman akon, Mare. Tiksan nakto awan. Damagam matlaangan no mano ti arkilana tapno amume. Agpasada ka kadiinton bigat lakay. Un, bakit? Apay ka day? Kinasarita nak ngamin ni Mari Angie itay. Kahit, anya timbaganakin ka. Arkilaan da ka no ti jeep nga iman manehom. Sa dino ti papanandaya. Agbakasyon ka? Saan, lakay? Itulod na kano dagiti gamit ti kaanakan na ijay syudad. Ijay kano nga minon nga agtrabaho. Nakasta? At ang nabiro ka ni Janina pagtrabawan na iya syudad? Adda, lakay. Diakla ang nasaludsod no sa dino. Oh, anya ngay, mayat ka ka di? Mabalin mag. Masapa kumaatap no makapasada ako mga ilaan. O sige, i-text ko nga roden ni Mari Angie. Sayang, naabak malay. Sa cellphone mo ba Oh. dumugam si ka, Eduardo? Hay, kunanan. Naabak kung kunampay.
Asino tinaabak? Ha? Ay, awan day niya, nana. Ibagam ki din. Anya nga awan, no ada nang ngikaw. Awan ko na laro tay. Ang talaboy-buyagan, naglablaban. Tasilpon mo matan tidumdumugam dita. Imbis nga agpasada ka. Sino tinang ibaga sa alak agpasada ita ayang? Anyat oras yan anak ko. Naladawan day ta apa nagpasadam. Mabalin pa yan, nanang. Awan ti usto nga oras ti pa nagpasadan niya. Da kayo hindi ba? Anya? Mapanak gumatang iti tuyo. Awan ka diti ipagatang yun, nanang. Eduardo. No siya, awan ti ipagatang ko. Paludampay man ti number ko pa kahit. Anya? Kasapulak ti load. Regular 100 lang. Pangus-usaram iti load aya. Basta kasapulak, agawaam tanay. Ag-expire ang tilod ko. No, idi, kat okay lang kan ka nga uray awan load mo. Ita, kasla saan ka nga agbiag no awan load mo. Sa baling nga rod, itan pa kay. Agawaam kidiya tanay, sayang ti oras. Jak amukan ka. Load la ka na yun, ti bagbagam. Ay nawaw, dahito lang tirimit mo, Eduardo. Un, boss? Kurang dahito ya. Di talaang amin tinapasataak, boss. Ay nawaw, apay dahito lang. Kat adumot ti pasahero ita. Pasensya kayon, boss. Traffic pa rin amin. Ay, sana siyak ti ulbudam ha. Udno ti ibang bagak, boss. Makadlawa kun kan ka. Saan matakas ta sigod kat? No iti kat sakto lang ti mairim-rimit. Ita, kurangan. Maladla daw pa eh. Pasensya kayon, boss. Anyat mapaspasama ken kaya. Amangan mat no adda ti kalukwan nga aramidam dita. Wano? Adda ti paggasgastusa madyakan mo. Ah? Ay, awan, boss. Di ka matanakan. Agpasadak man yung tunbikang. Parang dakdakil do ti mapasadaak. Tapno makabayad akong kadakayaw. Naibusan ti bagas lakay. Kanya ko may tanong na ibusay. Na, gumatang ka ah. Awan ti kwarta kita bakal. Anyat ko na, awan kwartang. Kat no inaldaw nga agpaspasada ka. Awan ang maawan nga tinabati may. Kanayon laangan nga awan mabatbate. Imposible ka mat ah. Nakapsot ita bakal. Amok nga ulbud mo laang data. Pangip-ipanam iti kwarta maya. Awan nga ron bakal. Saan mo ta ka na ayon adakil ti mapasadaak? Kan may isa. At da boundary nga ba yung bayadak? At dan samot sa bali a paggasgasto sam adimi amok kininanang. Ay nawo. Nadalos ti konsensya ko na lang aro eh. Di nakapagpanunutan iti dakais. Tawan dakais nga raramidag. Jak maawatan no apay akas JJ anak yun nanang. Uray siya mga raw. Kasta unay ti ungit na idinapalabas nga aldaw. No anyamat nga tati mapaspasamak kan kwa na ah. Adaman siguro kalukwan nga aramidin na ditan. Ang anya ko maakalukwan nanang. Kita tunggal agawid dito'y balay, saanan ang maturog iti silidyaw. Maturog matan iti jeep, wano saan iti puon ti kayaw. Aywanan niya. Adalaki di limlimad na, wano saan, ada ti parikot na, iso akanayon anapudot ti ulo na. Kasano nga ta amaamuan tayo nanang? Maamuan tayo tulad ta na anak ko, saan lang nga ita ti aldaw. At ang jikas mo di tamarian dyan? Adamot pare, apay ka day. Agpakas inak ko ma. Mabalin mo't, ngamjak kaya ti utang ah. Ay nawa. 300 lang mag. Bayadak tumatladakaws. Naurnungan ti utang yu kanyak pare. Ay nawa. Bayadak to ko na lang arutang ka. Ay nawaw, kaano nga rod? Jay dagdo mga utang yu, natawanan dagi jay. Aging ga ita, di yu pa'y binayadan. Ay nawaw. Anya ka lagi di mo time. Para 300 lang. Iimot mo ba? Pangus-usaram ngamin aya iti Gcash pare. Agpaspasada ka mat. Apay nga umutang ka pa'y laang. Wano? Agsugsugal ka matan. No di mo kaya di lang. Sika lang ayat at store na. Imay mat nilakay mo dito store itay, mare. Anya ti inaramid na dito'y mare. Agpa-cash in kumakano, mare. Anya?
Idi saan ko pinautangan? Ay na, kasta unay ti unget na kanyak. Ay na mare, ora ijay balay. Inal daw anapudot ti ulo na. Di minto pa'y amukin ni nanang noan niya ti makagapo. Ay na, nakabutbutang ti kasta, mare. Hey, jak amo noan niya ti mapaspasamak iti asawak mare. Ay sos, amangan mo't no naadik iti online sugal kat saan yung nga amo, mare. Nalaing mo ngamin nga agilimad da a tao. Di mi amukin ni nanang no online sugal nga ta, wenno babae kit di ti makagapo. Ay na, mare, agimbistiga kayon. Saanan anormal ti kastang aramidan na. Naku nampay mare. Nangato ti arapaap na ide. Kayat na ti gumatang iti jeep, tapno saanan a makiboundary. Ngam kastoy matan ti mapaspasamak. Nagpudno ka man kanyak. Anya ti pudnok, boss? Pudno ka di tinadamag ko. Anaadik ka iti online casino. Ay nawa, sino tinangidanon ka na kayo, boss? Nagitipada mo driver Ah? Ay, kuha ngamin, boss. Ibagam ti pudno kanyak. Agsugsugal ka kading. Uwan, boss. Isumot lagayam Isu nga awan ti mairimit mo kanyak. Ta isugsugal mo matgayam ti mapaspasadaam. Nailaw anak laang, boss. Iti panagkunam kadikit masaya ti kastang aramidam. Ikanak kumapay ti may sagundaway, boss. Tapno mabayadak dagiti utang ko katakayaw. Agtugaw ka pa Romel. Agyaman ak launay nana. Anya nga minan, tay ko nam nga ibagam. Maipapan kini Eduardo nga anak yaw nana. Ay nawaw, apay ni Eduardo. Anya tinapasamak iti anak ko. Naadikan iti online casino di anak yaw. Anya, Isu nga awan ti mairimrimit na kanyak. Tamaab-abak iti sugal. pudno ka diti ibagbagam. Wala na. Inal daw nga agbiyahe. Ngam ipapaabak na iti sugal ti mapaspasadaan na. No dadduma, isupay tinapudot ti ulo na. Day taasugal ti mang dadaal iti biyag mo, Eduardo. Sugal ba't nga ibagbagayon, anak? Di ka man agin di ambo dita. Ay nawa, di kayo maawatan. Kinasarita na ti akin kuko iti jeep nga iman manihaw. Anya? Naibaga na ti maipapan iti panagsugsugal mo. Apay nagpulong pa lang katakayaw. Kunak man no agurnong katap no makagatang ka mo iti jeep mo. Umot ngamin. Apay nga raw akasta ti araramidam. Apay nga isugsugal mo ti mapaspasadaam. Kasta ka day ti agurnong asang kaibagam iday. Hello, boss. Sa dinutan mo ita? Agpasada kita, boss. Saanan? Ay nawa, apay mo't, boss. Sayang mo ti mapasada ako, ma. Isublim ti chip dito pala itabot lang. Nay, apay nga boss. Isublim ti jeep. Tagur urayin ti driver amang ipasada. Di mo timbagak kada kayo nga agpasada ak, boss. Saanan? At dati sa bali nga interesado amang ibiyahe ti jeep. Iso akas na ko nakitayan, itulod mo dito balay. Kasano ang magtangay? Diyak kaya tulpo da kaskin ka. Amangan lumaabak ka iti kasusugal mo, kat mairaman pa iti jeep ko. Narigatan. Anya? Anya ngay ita. Awanay. Insubli kong ti Jay. Tay sumot ti bilin ni boss. Ali sugal pa more. Ay, bakit? Tawanin ti pagtrabawak. No apay ngamin ang makisugsugal ka pa'y laeng. Anya ngay ita. Saan ka pa'y anakagatang iti jeep mo? Ngum kastamot ten tinapasama. Ayun gayam. Binayadam ka di ti utang mo kin ni Mari Anje. Saan pa'y bakay? Ay awan nga rodin na. Naurnungan ti utang mo. Agsaludsod ka man karagiti among bakay. Ang mga no adda jeep da mabaling ko may pasada. Awan ti jeep dagijay. Sinayang munto mo ngamin ti oportunidad. Day ta asugal ti mangilumlum kan ka iti utang. Day ta asugal ti mang dadael iti biyag mo, Eduardo. Saan mo't gaya man nga agbibiyahe nila kay mo, Mari Jocelyn? Limabas ti jeep asigod nga ipaspasada na, kat sabali mo't ti driver. Awanen amare, sinublaten ti sabali. Hay, sayang mo't, Mare. Talaga asayang mare.
Nga maawanin maaramidan, tabasol mo ngamin ni Eduardo. Ay, una yan day taasugal. Wen nga rod mare. Adumat ten abiyag kan pamilya ti dinadael day taasugal. Ngam no apay anatangkan ti ulo ti dadduma. Di na pa'y gayam na bayadan ti utang na dito istor ko, mare. Alam mare, bayam, ibagak to abayadan na. Daklagit di manusan ti kastoy nanang. Mas lamabagtita kamang pampanunot iti mapaspasamak kanyak. Di agbero ka iti pakitagdanam. Parikot ayaday ta. Awan man nga rod amok nanang. O sa anak ko mga min anailawan iti sugal. Amangan no nakaurno nga mutain. Kan ada kumamutin ati jeep mo ita. Awan nga rod nanang. Ay, pagbababawiyak tinaramit ka. Talaga ang maudi ti babaway. Kasla, mabagtay nanang. Nalpasan, di mo mutin maisubli ti napalabas. Ay, diyak amaw nanang. Ti kasayaatan laengan nga aramidem ita ket agbiro ka iti pagtrabahwam. Ken isardeng mo ti panagsugsugal mo no kayat mo pay ama urnos ti biag mo. Ay, nawaw! Awan tinasayaat nga ipaay ti sugal iti biag tayo. Isuano na igumon ka iti sugal, itapay laeng liklikamon. Iti kasta, awan to ti pagbabawyam intundumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! No kasta, agpasunod ka nga raw, Marian anak kao. Uwan tatang, ijayan ti pagtrabahoak. Ada pag-playtime? Ada insin ti agbalin nga among ko. Ay nawaw, nasingpot na nga ron, ano ada insindakan ka? Uwan nga ro tatang, manmano ti kas kadakwada. Pudno launa, itan ako naam. Aging pakiakpay tatang, masapaak ngamin nga agbiyahe inton bigat. O sige, Da kayo pay lang ti agsa ang atatang. nalpasa ni tayo pa'y Nakita ka ngayon nga dar aramidam itay, so asakon tinaglutaw. Agyaman naklaunay tatang. Awan rum mga pagyamanam, talaga akasta ti biag. Masapol ti panagtitinulaw. Nakuntak mo ka diti babaunin at ang danong pa, siyala ba kay? Wen, nalpasan lakay. Kaano nga yamang rugay? Agbiyahe ka no ita, iso amasapul amadalusan ti silid na. Nasayaat mat no kasta. Tapno adda kadwa ni tatang dito balay no kasta nga adda trabaho ta. Amuna ka na agtrabaho akmat ten intun lunes. Amo na matkit di, tana ibagak matkan kwa na lakay. Okay nga rod. Siya kung tagdalos iti bakante asilid. Si kamot ang taglutaw. Ni tatangay. Adda iti silid na. Madama nga gin ina na. Okay. Agluto ak nga rodan iti pangrabyan tayo. Si kapay lati makaammo nga agdalos. Agmerienda ka pa'y manang Marian. Sige laang Madam Sheila. Isardeng mo pa'y laang ter aramidem, taggidantan nga agmerienda. Ay nawaw, nakababain mat kada kayo madam. Anya ko mga iti pagpainam, katsyak mat tinangayapkan ka. Umuna kayo latan madam. Sigurado ka, ang mga numabisbisinan ka magtandita. Saan mat kay di madam? Nabsugak pay lang. Sige, no kastati ko na.
Aywan gayam, agluto kan tuman iti pangaldawan tayo kalpasan ti panagmeriendam. Anya ti mailoto, madam. Bangus latan, tapno adda sabaw na. Ariglado, madam. Agluto kalpasan ti aramidek. Bisi kayo ka di, madam. Saan matunay? Adda ka di masapul mo, manang. Adala kayat ko mga ibaga kada kayo, madam. Anya ngay dayta? Puskulak kon ati rupak. Talaga ngamin akasapulan miti kwarta ita. Ha? Anyat kayat mo asawan? No ukila ang kada kayo kat alaak ko matiswildok ita a bulan. Awan pa iti katapusan ngam talaga ngamin akasapulan miti swildok, madam. Kasta ka di? Sapay la ko maata umanugot kayo. Sige, ngamsakbay nga itad ko. Kasaritak pa'y nga umunan ni sir mo. Sige lang, madam. Ano sakti aguray? Ay nawaw. Kwarta mo tabilbilangan bakit? Itad ko ti sweldo ni Manang Marian lakay. Ne, awan pa yung mati katapusan. Saan ka di at itulagan tayo kat katapusan ti sweldo na? Wen, ngam kinasarita nak idi na minsan nga daw. Kasapulan da kanu nga minti kwarta. Naitalang ha? Amangan no da emergency da. Di na imbaga no anya. Basta ti kunana kat alaan na ti sweldo na itaabulan. Takasapulan da ti kwarta. Ala, itad mo nga rudan bakit? Sigurado nga okay laang kan ka lakay. Uy, bakit? Kas na ko na kat kasapulan dati kwarta. Amangan mo at na da emergency da. Kat di na lang may bagay iti diretsukin ka. Hello, tatang. Hello. Mangmangagnak ka de. Why? Mangmanggag ka, anak ka. Kumusta ka mo di ta syudad? Okay la ang tatang. Ni Fred a boyfriend ko. Mapmapan ka di pa'y dita balay. Sipod nagtrabaho ka di ta syudad kat man manumutan nga umay ti boyfriend mo. Kasta ka de. Kanayaw ti inom da iti tersina ni Bebang. Anya? Kita amangan mo't no isaw ti papapanan ti swildam. Ay, kuwa, tatang. Agurnong kakit day para ti bagay. Di mo sayangan ti kwarta ang nagbanugam. Bantayan nyo man, day Afraid, tatang. Amangan kunak no adamatan sa bali a babae nga iyaw-awid na dita. Awan mo't kitday, ngam nabisyo lang unay. Jak lakit ti kaya ti maadaan ti manugang akas di ti galad na. Si Mang Patan ni Sir, baliwakto ti umawag. Amangan no ada iparamid na kanya. Agkape kayo pa'y asar. Agyaman naklaunay manang Marian. Ni tatang. Nakaturog man nun, sir. Nag-ehersisyo mat di agsapa. Nasaya at mo't nukasta. Oh, adan sabat kayat mong ibaga kanyak manang. Ada nga agpaisaw, sir. Anya day ta? Talo a bulan ko matan nga agtrabaho kada kayo, sir. Okay. No, okay lang kada kayo. Agbakasyon na kumapay, sir. Mabalin nga tama-tama nang. Ngam inton may abulan ko ma. Awan ngamin kanduan ni tatang diti balay no agbakasyon kayo. Inton may abulan pa yung batilib ko. Okay lang, sir. Makalawas laang mati mauray. Bumali ako mamatlaang, sir. Tapno ada ti maisangpat ko iti pamilya. Oh, sige. Awan parikot di tama nang. Adto yan ti kwarta manang. Ay na, agyaman aklaunay, madam. Sweldom day ta iti doa bulan Manang Marian. Di kay madanagan, madam. Agsubli ak tumatlaang. Itrabaho ak ti kwarta nga inalakada kayo. Di ka madanagan, tamaawatan mi matket di no kailiw mo matan ti pamilya. Agyaman aklaunay ata maawatan nak, madam. Awan rumbang apagyaman na manang. Tao tayo lang, iso anormal day ta. Normal no mailiw ka iti pamilya. Ayun gayam, nakagatang ka di iti pasarabo da. Inton bigatan, madam. Saan ka nga taamala daw iti pagluganam? Rumwarak to anasapsapa, madam. Ala, sikat ti makaam mo. Makalawas laang matket di ti bakasyon mo, Uwan, madam. Kalpasan ti makalawas, agsubli akmanan iti trabaho. Di mo mo't nimbagbaga nga agawid kagayam ita, Marian anak ka. Surprise nga ro, tatang. Naimbag man tay manugot na iti among mau. Kat siyempre
Nasing patdagi kanyak, tatang. Ay, nagasat ka nga ron. Ano na sayat na kin ka? Wana, ni Fred ngay nga ta, tatang. Jak amaw no sa dino tayan na ita. Ay nawaw, diyo aya nakit kita. Nabayaga, nasaan kami ang nagkit-kita iti dadya tao. Ti kuna na kanyak at nagawid kanumatan dito'y lugar tayo. Siguro jak amaw takas na ko nakitayan. Nabayaga saan kami ang nagkit-kita. Mapanaktuman nga ron iji balayda. Nay, kita ma, tama nga no agbalin ka manan nga uto-uto ijay. Inton kwan, apaan na ka manan no maibos ti kwartam. Anyat imbaga ni Manang Marian, bakit? Nakontak mo ka din? Awan pa'y nga rod lang ay. Ay nawaw, aping awan. Tinagtulagan tayo kat makalawas lang ti bakasyon na. Talo nga aldaw nan ijay. Agsubli ko mainton Lunes, ngam di na ten replyan ti text ko kan kwa na. Inawagam na tako man Kaano agraman awag ko, di na sungbatan. Ay nawaw, apay nga yakas tamat tayo. Dahil ang ano awan signal iti ayan na ita. Sa bagay at dapay matkanti ti manong aldaw a bakasyon na Mano nga aldaw ti bakasyon mo ay Marian. Makalawas laang, tatang. Kalpasan ti makalawas ag sublikan. Siguro. Ay nawaw, apay nga yakas na ti sungbat mo. Makitanto, tatang. Ay unay ka na nakaw. Di mo ko madadaulan ti panagtalak na iti among mukin ka. Ni tatang, Ay narigat nga ta ati agsapol iti among anasingpad. apay nga nga excited kayo katawan pa'y mat makalawas ko ditoy. Taamangan no maliwayam tag sublay, kat adamay baga na iti among mao. No maipapan kadakwada, siya kunti makaamu, tatang. Hello, Manang Marian. Oh, yes, madam. Ay nagyaman ta sinong batam ti awag ko. Kaano ngay ngagsubli ka dito eh? Ay, kwa, madam. Nalpas mo ti makalawas a bakasyon mo. Pasensya kayon, madam. Pasensya kayo no nataktak ti panagsublik. Kaano nga rod nga agbiyahe ka? Diyak pa'y masigurado, madam. Ada nga ti emergency ditoy. Anya? Ni, kasano nga rodan da ita? Di kay madanagan, madam. Agsubliak tumatlaang. No mabalin kat inton bigat ko mamanang. Agtiksakto kada kayo no kasano, madam. Agyaman aklaw nay. O sige, orayak ti text mo. Alanganin samutin nga agsubli ni Manang Marian lakay. Ay nawaw, kasano matanay bagam na ita, bakit? Wen ata dinak maten kontakan. Anya nga rodan ti aramidan ta ita. Day tangarod ti jak amo lakay. Di ko na nakat agsublinto ka no. Ngam jak amo agsublinto siguro no kaano akayat na. Saan mo ta mabalin ti kasta Sana mabalin nga agsubli no kaano lang akayat na. Nang runa kat adamat trabaho ng agur-ura dito Day ta ko matipanunutan na lakay. Makalawas lang ang titulagan tayo. Kan maysa, inala na pa yung ti sweldo na iti doa bulan. Makapay-stress mo't gayam na di tao. Ay, wen nga rod lakay. Saan agaputa na saya at takan kwa na? Kat kasjay matan taramidan na. Sardinas man, Manaw. may salaan. Makaumamot ngamin tinatang akanayaw. Ay, wen Ay, wen gayam. Nagawid mo gayam ni Marian. Agdualawas nakit din dito'y Nay, medyo nabayag mo gayam mo. Kunak man no agtrab-trabaho ijay syudad. Jak man amaw iti dadya tao. Pinagbakasyon ka no ti among na iti makalawas. Kamno apay adimot ti nagsublay. Nay, sayang mo't ano saan nga agsuble. Kanayon kumata palagipan. Nga makaungot mo't ngamin no danduma. Amangan kit di mo't no adda basol na. Ay, day tatijak amaw kabagays. Adamot tin kan kwa na Saan mo tin nga ubeng? Amunan ti gusto kin saan. At tuyen ti sardinas agat gatangam. Amangan no sa balik di ti papanan ti saritaan ta. Asino di imawag kan ka? Te among ko, tatang. Ay nawaw. Apay adi mo sinumbatan. Awan mat te amok nga ibagak kadakwada.
Amangan ko nak no urayan dati panagsublim. Masadutak pa nga ro, tatang. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta anak kao? Noan niya tinagtulagan yaw, isaw ti aramidam. Saan mo't ang mabalin nga agsubli ka ijay no kaano lang akayat mo? Pag pananutak pa'y man anaimbag, tatang. Saan aga po ta da kwarta nga inigamam kat kasta kamutan? Noan da sa bali aplanaw, makisarita ka anaimbag itibus mo, tapno awan parikaw. Agsapulaklatan iti kasukat ni Manang Marian lakay. Wanan awan samot tan ti mauray ta. Wen nga ron, mangyaw awan met gayam day a tao. Sapay advance na. Day tangarod lakay, bimali, ngam awan meten nga agsubli. Ay, ipost kun sa tirupa na. Wanan, tapno dapagnak man na. Dinak nga ta idarom lakay. Awan ka po na, tapno idarumda ka. Awan mo't basol mo. Iso ti ayan ti bidot. Di na ammo ti agtungpal iti saritaan. Hello, Auntie Hilda. Mawagak, tanda na patangay bagakan ka, Sheila, kaanakan. Anya day ta, Auntie? Am-amok, ti babae nga in-post mo. Ha? Ni Manang Marian, Auntie? Wan, kalugaran mi day jay. Ay nawaw, kalugaram gayam tinangluko kada kami, Auntie? Wan, da kayo gayam ti among na dita syudad. Da kami nga rod, Auntie. Mapanak to ijay balay ta inton madamdama. Ibagak akuntaken na ka. Uray di kwarta mila ang anti sublina, Auntie. Adamot ten na alami akasukat na. Ay katwan sayang mati kwarta nga inala na kada kayo. Wan nga rod, Auntie. Naimbag kumamot ano makisarita na saya at kada kami. Ngam saan mo takas la ilumlumungan na kami. Apay nga italaang nagpakita ka Manang Marian. Pasensya kayon, sir, madam. Hindi pa napalabas sa bulan nga urayan da ka. Adumat nga minti emergency. No planom ti agsubling agtrabaho kada kami. Ladingitak ngam saanan ang mabalin. Ay nawaw, apay ngay, madam. At dahil nalamin nakasukat mo. Aniya. Day tatipod no. Narigat ka ngamin amakon kontak. Diyak ka mo no ululbudan na kami laang munoan niya. Kasla saan ka atao akasarsarita. Inutom latan abayadan ti kwartaan na alam kada kami. Ay, Tano may papaniti trabaho dito eh. Di min kayat nga agsubli ka pa eh. Ay nawaw, nagsubli ka adagaw sa Marian. Kunak man nagtrabaho ka. awanan tatang, awanan ti pagtrabahuak. Anya, Saanan akayat da ma'am kanser nga agsubliak pa ijay. Ada kano ti inalada akasukat ko. naumada siguro ken ka. No apay nga may naginundawayam ti kinaimbagdakin ka. Nakautang akpay kay di tatang. Inalak ti swildok iti 2 a bulan. Kahit anya ti kunada nga ay. Masapul nga bayadak tatang. Kasano ang makabayad ka kat awan mo't nga rudin trabaho. Hay, jak amun tatang. Dahil nga main, no nagtungpal ka kumay ti saritaan yaw, di saan ka kumangagparikot ita. Ay, tatang. Pananggun daway, tikas dingin naramid mo anak kaw. Nagasat ka ata na singpot ti among mo. Ngam sinayang mula Ay, nawaw! Di mo gundawayan ti kinaimbag ti sabali at tao ken ka. No nakitulag ka kadakwada, agtungpal ka. Tapno awan ti agbalin a problema. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nalawang gayam ti salon mo, Ruth my friend. Sakto lang, mat friend. Kaya't kukumati agpadalos iti kuko. Alagat mabalin mo't friend. Lasya akong ti mga ramid, tamadama ti panangam ti assistant ko. Iso na laang atawang mo kwarta. Ah? Krisis mo ngamin ita. Iso nga oray kayat ko. No awan mo pagbayad ko. Awan latta. O di, libre ka pahilaan. Ay nawaw, sigurado ka kaday. Wala. Amangan mo't no singiran naktaw. Amangan ko nak no ilistam ki didita. Ay, nawaw. Kaibagbagak lang aro din na libre. Alaman nga rod my friend. Dalo samti kukok tapno presentabli man mo't no makidit mananda tao. Aday ta, friend. Alpasan. Ada pa'y cutics nan, ha? Ay na, agyaman aklaunay my friend. Awanan yaman na. Basta si ka, friend. Ag-selfie taman nga rod. Ah? Tapno addaman mo't ipus ko. O sige, Aday ta, umisom ka ah. May isa, dua, may sapay. Mabalinon day ta. Si kakit di. Tapno adati pagpilyan ta ah. Umisom ka, tapno napintas ka iti picture ta nga ipus ko. Adda ako nanang. Ay, nawaw. Di cutics mo tandag iti kukaw. Nagpadalos kan nagpakyutik sa kinirot nanang. Nay, tila adda paggasgasto sa might. Awan lang nga ro din makukwartam. Ay naka-ar-ar-chud ka pa'y. Asino tinangibaga kada kayo ang naggastusak nanang? Madaya mo libre akasta. Kada ah. Tapno ibagak kada kayo, in libre naktigayam ko nanang. Anya? Awan ti nagastos ko, libre laang ti makitkita yaw. Ay unay kan. Kinonsensyam sa manan tigayam mau. Iso nga in libre na ka. Tinapatag kat nakalibre man da tao nanang. Lo, ginegosyo mo't ano kasta. Ti kapanunuta man nakaw. FYI, for your information, niro tinangibaga nga ilibre nak. Saan asyak tinangipilit anya? Anye, ada ka mo't gayam dito yung salon ko, Tessie. Wen, itay pa nga itay text ka ngam nabati mat gayam ti cellphone mo. Ah? Ay, pasensya kan. Adala na pan ko inala ijay balay. Okay laang, ada inyag ko a merienda. Ay, nawaw! Kababain mo't kin ka. Tunggal sa rungkaran na kat ada merienda. Sobrang amin ti inlutok abibing ka, mare. Ay, pasensya kan ano itala ang anak kapasyarak manan dito'y salon mo. Amumat, ado ti pakakumikumak. Mawatak mo't kit di. Si kapay lang mat ang nakagagagayt. Talaga nga 1 oras mo ang makimarmarites. Ay, uwan amare. Ay, kat agyaman ha? Atoy, agmerienda tay nga ruden. Ayabam ti assistant mo, ta agmerienda tayo, mare. Kasano ngay man na makabawi akin kamare. Ay na, sa anak metket nga agur-uray iti kasukat, dagiti itid ko ken kamare. Ala, ay, amokon. Dalo saklatan ti kukum. Tapno makabawi akmot ah. Ah? Ay nawaw, saanen mare? Sa anak a mahilig iti kakasta. Kayat ko la makita ti salon mo, mare. No, adda ti kayat mo, ibagam lata kanya kwan. Ilibre ka mat. May nilor na dito, hindi na palabas nga aldaw. Kat inlibre mo, ti manicure kan pedicure na si ka. Nagkapang ba kahit? Iti salon ni Ruth ako, mare, klakay. Ay nawaw, anyat inaramid mo ijay. Saan ka mo nagpasalon?
Sa anak mo't mahilig iti salon lakay. Napan ko la ang sinarungkaran ti gayam ko. Kunaklakit din no sa dinot na panan. Ijay mo't gayam. Wen, pasensyakan ano sa anak ang nagpakada. Okay lang, bakit? Okay, kumusta nga tinegosyo ti gayam mo? Ato ka di mo't lang ti customer da? Adamet, Amangan mo't no tinaktak mo ti kumarem. saan mo't kit di lakay. Pimanawak mo't laeng idi adan customer da. Nasayaat mo't no kasta. Iranam ti mapanikayan na no saan abisi. Iti kasta kat saan ang mataktak di tao. Narabian ka mait, rota nakaw. Ado nga minti customer mi, tatang. O di, dakil mati koleksyon mau. Sakto lang akasukat ti banbanog mi mut iti assistant ko, tatang. Di napatay kat ada maurnong. Hadamot kit di, tatang. Aywan gayam, ada ginatang ko fried chicken. Kimatang ka pa lang kat adamot natang. Ay, nawaw! May atlat tamot agsida kayo iti karne. Ulay sagpaminsan laang mo, tatang. Ang gastos mait no itiruar ti paggatangam iti sinata. Makatipid talata no agluto ak. Sana bale? Tasan mo ta kanayon, tatang? Sagpaminsan laang met. Ala, agpalis ka nga rudan, tamang inasarak mo't iti kananta. Sumurot kantaw na di kusina, anak kao. Ada pa panak nanang. Ay, nawaw! Sa di naman ti papanam si Lorna. Iti ayan ti gayam ko Naa, apay amapan ka, kawam mo la aramidom ijay. Di ka di makitangdan dita. Mapanak manen iti salon na taamangan no adamanen ilibri na nanang. Ay, dayta ka ti pagalistuwa manakaw. Siyempre asino magtisaan ang maragsakan no ilibrida ka. Ay. Kanayo numutan. Gusto mo tun ajay na minsan nga in libre na ka. Tapno saan mo't amalugay, tinegosyo na. Di yuman kontraanan ti aramidak nanang. Anak ko, agbain ka mo't uray basit lang. Saan agapaw tama nagparabor ti gayam mo, kat gundawayam mo't tayo. Asino ti manang gundaway nanang? Siyak? Naa, sa ludsod na pailaag ngamin. Talaga di ka makarik na aya, anak ko. Among friend. Ti anya, Lorna. Bagay ko kano ti cutics ko kung nadagiti ko kumarek. Siyempre, siyak tinang cutics kan ka. Talaga analaing ka no maipapan iti kakastoy abanag, my friend. Inadal ko mutkat iti manuabulan day ta, friend. Manuabulan laang ngam ni. Kasla expert mat tinangaramid sika. Tabulaan na pailaang wat. Saan Saan ka abulbulaan? Pudno ti bagbagak. Ti customer ko ti sumungad friend, asikaswak paywan. Sige. Ay, amangan no agpareban mananday ta. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Wow, hindi ka madanagan. Makaurayak mo't, my friend. Saan ka kaday nga aglukat ita, anak kao? Masadutak, tatang. Ay nawaw, apay ang masadot ka. Manulangan ti customer ko, tang. Ay nawaw, nagiti sukim nga ay. Iti sabali mo tinasalon ti papapananda. Nalaklaka nga min ti singer ti baro asalon iti asidugmitang. Kan sikat pa'y di makinkukwa. Anya nga tanong kisayam mo ti presyo nagiti serbisyo yaw. Ala sana mabalintang. Ang mga numalugi akong ta. Kasano nga rudan na ita. Ay, diyak nga rud amutang. No kisayan mi ti presyo dagiti serbisyo mi. Ay, kaslagbambanog kamlaangan para iti awan. Sapay ngimmi na ti abang mitang. Italaang manan ang naglukat ka, friend. Ay, agdwa-dwa ak nga rud, friend. Ay nawaw. Apay mo't, friend?
Maluglugi akmot nga minen, friend. I-give up kun samot tantoy salon ko. Ni, sayang mo't, friend. Ay, sayang agpay so. Ngum, no ituloy ko pa ay amangan no dakdakkel ti logik, friend. Napigsa ti salon iti asidagmi, friend. Salon ngamin ti sikat ken nalaklaka dagiti serbisyo da. Agtrabaho ka nga rudan. Ay, pagpampanunutak pa'y, friend. Masapula pagpanunutan na nasaya at sakbay nga agdesisyon. Iti kastakot, awan ti pagbabawian. No kasta ti mapasamak, di awanan ti mangilibre kanyak, friend. Anyat ko na? Ah, ay ko ah. Kunkunak lang dayjay, friend. Di mo seryoson. Ang angawan kalaeng rot, my friend. Nay, di ka mutin mapmapan iti salon ti gayem mo, Lorna. Talaga asaanan, nanang. Ay, nawaw. Apay ngay. Awan mo't lang ang tilibre jay. Anya? Maluglog iti gayem ko, nanang. Kat plano na nga isardeng tinegosyo na. Ay, no kastagayam. Kasapulan na titulong mo. Anya ko mati maitulong ko kunkwana ngay. Ay, nawaw. Kunak man no gayem mo ni Raut. Wan angam awan mo't amok ang maitulong ko kunkwana. Sa lodsodem ken kwa na no anya ti maitulong mo. Nasaya at mo't nirot ken ka. Managparabor pa'y no iso ti addaan. Maturog aklatan, nanang. Ay nawaw! Manungal daw mo na nakarikap ti salon ni Kumari Ruth, Tessie, bakit? Anyat ko na lakay. Manungal daw asaan na naglukat ni Ruth, kunat. Ay nawaw, apay ngay nga ta. Di mo ammo? Saan lakay? Awan mat nadakdakamat na kanyak. Amangan kit di mat no ada parikot na. Sarong karang to ijibalay da ano makawaya ka. Wano saan, i-text mo laktan. Sige, mapanaklaangan ijibalayda. May mayat no makapagsarita kami iti personal. Adakan ka reta bakit? Tapno amumot lang ano niya ti mapaspasamak iti kumarin. Kumusta kan ngay, Marirot? Ay, okay lang, Mare. Ay nawaw, sigurado ka nga okay ka laang? Huwan, Mare. Apay ka di? Ti ko na ngamin nila kay ko kat manungaal daw kano adi ka nagluklukat. Ay, huwan ta i-give up kun ti salon ko, Mare. Ay nawaw, apay ngay, Mare. Logi nga minin, Mare. Sakat ngimi naman ng ti abang. Ay, sayang nga agpayso. Ngam no kasta amaluglugay, may mayat no adda ti plan B, Mare. Mabalin siguro, dito'y balay latan ti pagnegosyoak, Mare. Ay, wala. Mabalin matlaang. Tapno saan ka amagastusan iti abang, Mare. Kompleto matan ti gamit mo. At dapay assistant mo. Iso na laeng ta limitado mo ti customer ko no kwa, Mare. Ay na, agpanunot ka iti sabali nga ilakom, Mare. Wano saan, ag-apply ka iti trabahom. Kasla sideline mo laangan ti salon mo. Ayuwanan niya. No kasapulam ti tulong, at daaklaang dito'y, Mare. Ag-text ka laang kanyak. Aywan gayam, dalusam man kit diti kuko. Kunak man no saan ka mahilig, Mare. Ipadas ko laang, Mare. Di ka madanagan, taagbayad akmat. Nay, nagpadalos ka mat iti kuko, bakit? Taawan pa'y customer ni Marirot itay lakay. Kunak man no saan ka mahilig iti kakasta. Sa bali itan lakay. Talaga supportive ka agayam ah. Maasyanak iti kumarik lakay. Iso akas latulong kumatlaangan akin kwa na. Kasta ti mayat. Tulungam ti gayam mo, nagruna pa iti tiyempo ti panubok. Agbalin ka anapud no agayam. Amok daytan lakay. Saan amasapul nga ipalagip mo? Hello, Mare Tessie. Hello, Mare. Hiring ti pagtrab-trabahwak. Ha? Anya ti requirements, Mare? Insend ko iti messenger mo, Mare. Ala, mabalin ka diti ag-apply ita, Mare? Ay, nawaw. Excited ka launay mat, Mare. Wina, tanarigat mo't no mauna andak.
Isaganam nga rodan dagiti insen ko ken ka, ta umay ka. Apag husto, adda ni sir dito'y office ita. Umay ka, ta agpa-interview ka. Ay, wow! Okay, Mare! Umaya kita matlaang. Andan samot lakan mo, Rot. At apply at trabaho, tatang. Ay nawaw. Ikay. Iti pagtrabahuan ni Mari Tessie. Hiring da kanuket. Kompleto ka na iti requirements mo. Wantang, kumpleto matkit din. Sigurado ka, iti kasta desisyon mo. Awanan nagbalaw. Sigurado akong tatang. Ag-apply akon. Sideline ko lang, ti agdalos iti kuko kanda dumapay. Sige, agrubat ka nga rudan, tapno di na ka maunaan. Wan tatang, o alala, inakon. Kumusta nga bakit? Naawat ka diti gayem mo? Wan lakay, at damat lang ang pagtrabahuan na. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Wan saanan nga agparikot taawanan ti abang abayadan na. Iso na lang, ta minimum ba't isweldo yo? Maanusan lakay, manayunan tumat siguro. Baring tapno makaurnong kayo adagos. Ay uwan kaya, kinasarita nak ni Antibitbit itay alas 12. Apay ka no? Atoy, inlista na iti papel na iti order na ka. Agluto ka kanumanan. Sige, agluto akto no di off ko lakay. Una, ta isupay may gatang iti materials. Bakit? Adamo gaya man trabaho, Rot. Ay, nawaw. Kamamom laang. Talo abulan ko niti trabaho kanya. Talaga gaya nga in give up mo ti salon mo. Saan mat? Nukas ta a day off ko, kat adalat tamot ti umay ije balay. Isumat ti sideline mo. Wan, ngam saan ako na mangilibre ta, nanginamot ngamin ti puunan. Naimbag ko na ma, ta danite siya tumultulong kanya. Ha? Saan nakas iti daduma dita? At dadalaang no ada pa kairanudan da. Ay, no awanan ti bagam, agpatuloy ako na. Diyak kaya ti maladaw ngamin iti trabaho. Bye, Maray. Sa bali, matan ti panagsasauday di arot kanyak. Ay, nawaw. Kasanaw sa balay. No agsasao, kat kunamlan asino. Nakarik na siguro iti kasjay nga inararamid mo kankwana. Makapasair na nang. Anya kumat pa kasairam. Noim madayuman ni Ruth ken ka, desisyon na mo tunday ta Adala ang trabaho na, kasta matan ti ipakpakita na. Ay, Lorna, sika ti ayan ti biddaw, anak ko. Saan ka anapudno agayam? Makigayam ka lang iti pada mataaw, no at nakasapulam kenkwan. Tidakas na pa'y, adayawam iday ti chimpaw, ti panubaw. Ay, anak ko, agbalbaliw kan. Saan na nasaya ti kasta aggalad ti maysa agayam. Ay, nawaw! Di napudno agayam kat managayat iti amin agundaway. Kang runaan iti amin, tarabayan na ka iti tiyempo ti rigat kanamay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay.
Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bakit? Asino nga ti mabali na matangdanan? Ni, apay amang tangdan ka pa'y laang ngay lakay. Una, tapno malpas sa dago si trabaho di garden. Ay nawaw, saanin akasapulan day talakay. Asino nga ti kadwa ang trabaho? Siyaklatan tulungan ka iti trabaho. Nalawa tayo di bakit? Anya ko maitano nalawa lakay. Trabaho iti garden matidim makkalak. Kaasi ka matno kwa, bakit? Kabailak day ta. Tulungan ka tapno saan nga isupay apaggastusan ta. Sige, nakastati ko na. Madanagan lang aming kanggakat. Relax ka laan ka di. No imbagak akabailak, aramidat day ta lakay. Ay na, agyaman aklaonay, bakit? Masapul nga agtinulong ta. Itikas ta kat agprogreso matibiyag ta alakay. Saan mat amabalin nga agnanayon nga agrigrigat ta. Ubayak man agdawat itiridik anatang yaw no adda anak. Nagaapit kayo magayam idikalman. Untatang, adda reject dita puraw asako. Mga lakay laang dita. Ne, ano na gitaramay mo anak ko? Apay ka di tatang. Nagado asugat. Ay nawaw, gagangay na. Tinulungak ngamin nila kay ko ijay garden, tatang. Amuyo mat, nagagatoy anak yo. Di kan samat ngamin agan andad. Saan matamaliklikan, tatang? Hay, bareng matyambaan nyo batid ti mat apresyo. Tapno ang damat kasukat ti banugyo Sapay la ko ma, tatang. Nangyaga kiti natin para kada kayo, nanang. Agyaman aklaunay, Francis anak ko. Agtugaw ka pa'y man, agsarita ta. Nabayag mutan, idinaudi ang nagistoryata. Anyat pagsaritaan ta nga, nanang. Maipapan iti asawam. Ay nawo, abay ta asawak. Anya ti aramiden ni bakit mo iti balayaw. Amangan mo't nur urayin na laang ti iyawat mo akwartakin kwa na. Saan mo't kiti, nanang? Tulungan nak mo titi trabaho kiti garden. Usto atap no adamo serbina. No may papaniti trabaho, ket mapangnamnamahan ni bakit ko, nanang. Sana nakaadal, ngam nagagat mo't. Padak at trabaho iti garden ti dimmakilan na. Nasaya at mo't no kasta. Rumbeng lang at tulungan na ka iti trabaho. Saan nga ag-arti-arti day ta babae, taawang mo nalpas na. Agpada kay laang, nanang. Uray si ka, awan mo't nalpas mo. Ay, di nakman ikumkumpara iti asawam. Taado ti nagdumaan mi iti day di Amarlane. Bakit? Swerte ta. Kumusta ti bayad tinating talakay? Mabalinan nga agpatakbir tayo ti balay ta, bakit? Natsambahan ta ti mata presyo. Ay nawaw, kita man tilistaan lakay. Kinaam, mayat ti presyo, bakit? Naasyan mo lang tinamarso ka tata. Agyaman naklaunay, Diyos ko. Inton bigat, kasaritak ni Tata Gari, taplan wanda ti balay ta. Panagkunak kat sobra dayta para iti balay nga arapaap talakay. Anya nga tanong mangala ta iti pwesto ta iti palengke. Mabalin na tamot, bakit? Masino nga iti mga sikaso? Siya kun kat sika, ituloy mo lahat ta ti aggarden. No addan tumaapit mo, o di ilako tamit lang iti palengke, tapno dakdakkel ti bagi ta. Mayat ta na panunot mo, bakit? Kas lamayat nga agpaiso tag negosyo. Iso nga rod apadasan tamit lakay. Nadamag yu kadi, tinadamag ko nanang. Ay nawaw, anyaman day ta nadamag maun Julie anak kaw. Natsambaan damanong Francis ti mayat apreso tinatang. Pudnaw! Wala nang! Isumo lagayam nga ada nakitak asiminto iti paraangan da. Agpatakderdan sa iti balay da. Nakasaritam ka day ni Manong Mau. Saan pa'y nga rod nanang? Kahit anya pa'y laang ti ururayom gay. Di kay madanagan nanang. Mapanak iti ayanda itamo laang. Tabumingay taman iti naglakwan da. Nayunam ti dawatam, tapaggudwaan tantaw. Ayan ngay mat ti balato may Manong Frances. Balato? Ay nawaw, di ka man agin di ammo Manong. Amok natsambaan nyo mat ti mayat apresyo tinatang.
Ha? Dahil ka na Uy, first time mi nga ta makatsamba. Ikan na kami nga rod ay iti balato may. Sige. Mang tudak iti sag 3,000 kayo kininanang. Tapno di yumat ko na. Naa, 3,000 laang? Atay sumot lang ti kabailan mi nga itid kara kayo. Naynayunang matan amanong. San ama balin? Tado ti paggastusan may. Kas makita mo, agpatpatak dir kami ti balay. Nangala kami pa ngamin iti pwisto may di palingke. Ala, mutuyan tasag ti 3,000 mi kininanang manong. Narigat mo't no ibabawim. Makatawon lang tinapalabas. Ngamnay, dakkel mo't nang tinagbaliwan ti balay yung manong. Atagpada kami mo't kinimanang mo na diskarte. Anya ngamin ti gagaramadin ko. Ay, kwa manong. Anya dayta? Mabalinti umutang manong. Ay, dayta lang. Awan ti kwarta nga inaggamak. Ay, nawaw. Imposible mo't ano awan. Kat adda maggardinyo. Adda pa'y pwistuyo. Ni manang mo ti mangiduldulin iti kwartame. Urayim latan, tada kayo adwat agsarita. Mano ti buludang ipag? Uray 20,000 laang manang. Ay nawaw, nagdakulan. Amok nga adda kwartayo manang. Unang adamot pangus-usaran mi iti kwartami. Adda nakaiplanuan na. Adda nakaiplanwan na. Wano, kinaimot mula dayta. Ay na, sa anak mo't nga imot ading ko. 10,000 lang ti maipabulod ko. Tama nga no agsingir dagiti supplier ko itinatang inton bigat. Ay, di mo iimot dayta a kwarta. Taamaw, ang nagrigregatan ni manong ko dayta. Anya? No awan ni manong ko, awan kay ti ayan mo ita. No awan ni manong ko, saan anarang ay tibiyag mo ita? Nagtinulong kami matkin ni manong mo. Wanaangam ni manong ko ti ad-ado ti trabaho na. Isu ti kadakkelan iti na itulong. Isu nga itid mo ti 20,000 na bulbuludaw. Pasensya kan. Ngam talaga at 10,000 lang ti maipabulod ko kan ka. Anya ngay, pinautangan da ka. 10,000 lang ti inted day di amerlin nanang. Ay nawaw, apay ngamin nga iso ti kinasaritam. Awan ni manong mo aya. Isumo ngamin ti bili ni manong nanang. Jak mo impagarup akas jeti aramidon ti ipag ko. Talaga mo't nga agraramanday di a babae. Nakunayo pa'y nanang. Ni Francis akapsat mo ti makagapaw no apay nga agsuswerte da ita. No awan ni Francis, awan lat amok. No awan ni manong, amangan no aging gaita kat agrigrigat latta day ta amarlen. Mauma kuma ni manong mo. Taisina nakididay di a babae. Ay wala, may mayat no single ni manong. Di bali at awan mo anak da. Naku nampay. Agan na day ta amarlen. Tadi na amo ti kabaulak nga ramidan. Dalawa mo ti salas yung anak ko. At dapat nakalatibi yaw. Bunga day ta ti ado a sakripisyo ming agasawa, tatang. Ano inay, kat naipot ti balay yaw. Kawayan kan sako pa iti diding na. Ita, kat ay na. Talagang asinsado kayo. Awan ti imposible no nagagat kan na laing amang i-manage iti kwarta ti may sa tao, tatang. Sana all anak ko. Da kayo kit di mo, tatang. Ay, huwag kaya. Kumusta mo ti katugangam? Mano abulanan asaan ngem may tatang. Uray ti ipag ko. Agbulbulod da ngamin iti 20,000 iti. Kat 10,000 lang tinaitid ko. Tanairanamot nga ado ti paggastusan mi. Nagadumot tin nga kakadakas nga bagbagada kanya. Ay, nawaw. Ang mga nung nasakit tinakamdakin ka. No nasakit tinakam da kanya. Nasakit mat tinakam ko iti kasya pa nagsasauda kanya. No saan agapukin ni Francis, awan ka iti ayan mo ita. Kunadan tupay kanya. Anya? Nasabat ko ni nanang mo iti paradaan itay lakay. Ay, nawaw. Ninanang ko lang mo bakit? Kasta unay ti panang kusilap na kanyak itay. Apay ka no? Amok nga aging gaita kat nasakit tinakam da kanyak. Ta saan ko nga inted ti buo at 20,000 abulbuluden da iti. Mano abulan mo tin tinapalabas?
Ado ti nagsasakit abalikas ti kabsat mo. Diyak lang nga imbagbagakan ka. Tadyak kayat ti gulo. Kasitan niya bakit? Apay nga ilimlimod mo kanyak. Si kakano ti makagapuno apay anapintas ti biyag ta ita. Anya? Diyak man amo kadagita at tao. Sadot siguro ti panagkita da kanya. Hala, bayam. Pasaritak tuman ni Nana. Saanin lakay? Sigurado nga agrason tumanin day jay. Kaslawan Mike ni Manong Mau. Wan nga rod nanang. Ngam nakalukat mo ti balayda. Amangan no ada ti manugang yu iti uneg. Angam okay lang. Umay talata tabalay mo ni Manong mo day tawi. Kunaklakit din no asino tagsasao. Da kayo magayam. Awan ni Francis dito'y balay. Adda ijay garden. Adda ka di masapulyo. Awang makiday. Okay. Ay nawaw. Apay akas na ti panagkitam kan panagsasaom kininanang. Awan ti amo kadakas nga insawang ko ipag. Anya launay ti ipanpanakkel mo aya. Awan ti panpanakil ko. Awan kunam. Ngamadlaw mo't anatangsit ka. Gaputa nagprogreso ti biyagyaw. Nalipatam siya Mike. Ani Francis nga anak kaw ti makagapaw. No apay anarang ay ti biyag mo ita. Nagtrabaho akmat nanang. Nagtinulungan mi no anyaman ti adda kada kami ita. Kit no awan tinasaya at nga ibagayo. No imay kayo tap no insultuan dak. Nasaysaya at no pumanaw kay laangan. Matinsamot timod mo bakit? Kasano? Kat pinagsasawan nakti inam kan ti kapsat mo. Nagtawag daking ka? Saan? Imay daamis mo dito'y balay. Anya man timbaga daking kan? Kas iti sigod No awan ti anak ko. No awan ni manong ko. Awan ka iti ayan mo ita. Kunada. Oo, nayinda nanang. Awan amok abasol ko kadakwada. Tapno aramidan dati kasta, Francis. Awan ti basol ko anadagsan. Tapno bastusan dak akasta. Amok teta bakit? Talaga amasapol akasarita kita. Sana mabalin di kas nang aramidin daking ka. Wala kay. Agtal na ako ma. Ngam aglablabas damat ta. Awat sabat nila kay mo dito'y balayo. Awan tatang. Napan iti ayan dananang na. Ay nawaw. Anyat na pasabak. Masapul abagbagaan na ti inanakan ti kapsat na tatang. Well, di ka maawatan anak ko. At naman siguro di yung nagkikinaawatan. Kasano kat saan ang makatal na tingiwat da. Kaslaawan serserbik ng asawa no agsasauda. Ipilit daan ni Francis laang tinagsakripisyo. Iso ang nagprogreso ti biyag mi. Kitulungan mo't nila kay mo. Dayta nga roon tatang. Di da makita dagiti sakripisyo. Yala, kita nga tataon. Ala, agpakumbaba ka latan anak ko. Nabayagan nga agan ano sa. Ngam talaga asairo ti ipag kan katugangak tatang. Makaumamit no iso lang iso ti bagbagada. Makarengreng. Makaibus da iti pasensya. Naimbaglaangan tayo may ka manong. Ada napatag nga ibagami kang ka. Ay wan. Amom kaday. Edi na pang kami balayaw. Saan da kami pinagkapit ti asawam. Pudno ti ibagbaga ni nanang manong. Maditikita na kada kami. Da kayo kanumot tinagado ti sauna. Saan apudno day ta manong? No saan nagapukin manong ko, awan ka itayan mo ita. Kung kunayo kanumot ngamin kananang. Tapno ibaga kada kayo. Tinulungan nak ta asawa, iso ang nagprogreso ti biyag mi. Talaga nga ulbod day tang asawam. Agar aramid iti istorya. Ay nawaw nanang, pang-asyo ta di kay aglibak. Di kay agbalin asairo, tabak kayon. Amuyo ti husto kan saan? Ni, apay akas tamaten ti panagsasaom iti inata manong. Gaputa baso yo. No plano yo pag sinahan da kami. Itapay lang, agsardeng kayon, ta siguradwak adi kay agbaligi. Agkitaw kayo madlangit iti pamakawan iti asawa. No diyo kayat nga aga-apa tayo. Ay, di ka agungot anak ko. Wan, aramidin may ti kayat mo. Nanang, Agsardeng ka man si ka, July. Kurang mati kwarta ta anak ko.
Kasano pa yan ang maka-abroad ka? Damanong Francis nga tananang, ang mga no adapay kwartada. Mabainak mga umutang. Ore no nagsuri ta iti day di Amarline, kakasla nakababain latamag. Tawinan tinapalabas, nga mariknak alikliklikan deta. Ay nawaw, kasano nga rudan ti arapaap kong agabrod nanang. Sika ano kayat mo ti umutang kadakwada? Itiks mo ni Manong Mau. Ang mga no ibagana ni Manang Merlin ti itiks ko. No kayat mo ti maka-abroad, aramidam latan Ada mo siguro kaasi ni Merlin. Ti kwarta nga'y Manong Frances. At nakin manang mo, Merlin. Nabasa na mo't kid di titeksyo kanyak. Ay nawaw, inalamlat ta kumaa. Isumot lang nga imay ka dito'y balay. Iso ka nung harot ti mangyawat ken ka. Ay nawaw, Abay, babay nga ken kwa na. ni Manong Mat. Anya ti rupak nga isangok nga'y kinkwana. Hinton sumaruno ngamin, agtanang kayo. Di kay mangisawang iti sao nga amuyo apakasairan tirik nana. Lanyaman ti adda kada kami ita, kat nagbanugan mi adwa. Saan lang nga siyak ti nagtrab-trabaho? Bidot mi kinanang dayjay Manong. Mala, mapan kanto ije balay no kwa. Tamapan mo alalan ti kwarta. Tila ang agas nga impagatang ni nanang tinyag ko. Umay ko alaan ti kwarta nga utangak Manang. Agkape-kapay Saanan Manang? Agtugaw ka kit di tagkape-kapay. Saan ko nga itad ti kwarta bulbuludam no di kagkape? Ni Manang Mat. Agdakan ka dayta. O sige, agkapi akon Manang. Kasta Mababainak launay kan ka Manang. Ngamin, nagadutin sa usawang ko kun kaidi. Amumat siguro itanan niya. Wun Manang, no anyaman ti adda kada kayo kini Manong kat nagrigatan nyo adwa. Mala, agkape ka nga rudan. Tamapan ko alaan ti kwarta nga utangam. Ay nawaw! Liklikam dagiti makapasair a balikas. Di mo labsan ti agsasao. Ta mga nudumtang to ti aldaw, kat lumnad kanto iti nakaro abain mo. Pagtalinaadan ti respeto iti unag ti pagtaangan. Tapno agbalin anayas ti linangan ti pamilyayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.